Chung in chung television zalo no ba may gway kang asay lautai bu jang lu tong kabisu may jam the Tamenglong Times the GAANPHIU mail akani the People's Chronicle tong headlines pa in daw ni Ray Miko Tamenglong Times tong headlines ko kum na hilaw na ba may infal ko dala nay hay student nun rina protest dai na tat kay dat kante Kaniule police nun adeng na ko rina police gan sakto kabiu kante Directorate of School Education Manipur Educational Institution non-government run, government-aided, private akani Central School Kagoiti Haiti Mikatum Hai City Tikabamte. World War Gan Kori Nagami Nun Gan sa Kandi Baitang Duty Tat Kori Tailaw Dumay Naigay Kande. Kanyu Tong Rauru Asakte Pitt River Museum, Oxford, UK Kaulawam Tungi Tiki Mayte Lautani Te. Ring Loy Suminan Rina Ladat Kang Tuna Museum Kai Paurina Sakante. Guang ni may September 14 Kori 1st October 2024 da kahoy Swachtahi Seva 2024 tong Don Hai India kapum kuni dat kay punite. Mi Don Kau Noni District Kori ni kadam la punite tuna dola nay hai Noni DC Shraddha Chandra Aroju SP Namsadai ADC staff nun Noni SDO akat ni Hautong Kaupum Nongba Tangre DLOs nun kazaw na Noni DC office kau dola nay meeting sukante. India kau ni monkeypox case hai naite to may confirm sute to na health ministry risapat kante. Tiki patient day condition stable subam dito na sa kante. Impay na kazantat ka may Philippines kau pastor subam may Apollo Kiboloy tadola nay police rindim kante. Infal ingzeng dito ang katin kataw nun kau Assam Rifles akat ni CRPF free anti-drone system hay deploy sulaw na bamte. Anti-drone system rina unauthorized drone nun kore threat nai meta atong punite to na sakante. GAANPHIU mail tong headlines ko kum na hilaw na ba may kuki may Indian ex-army jawan ta Sekmai area Infal West ko intay nun re by doy kante. Indian army sulaw may limla mate tay chang mana nay nung zimang tay intay may area ko gari thagut kan may tang intay nun re by doy kantong ito na saye. Manipur tong kay dai Infal ko injam na gang dai re Raj Baban Ma ko gong na Director General of Police Security Advisor kat ni Governor ta resign su kang demand su kante. Infal ko injam na azure protest at kay na Raj Baban good kang karam kante kum na government tong building azuni su kasilo kante. Congress President Mallikarjun Kharge re dolanay Prime Minister Narendra Modi re Manipur tong lam ko zaw kay law magna ba may tihay koklaw nga mageto na indaw kante. Manipur tong Chief Minister Nong Thongban Biren Singh Reunified Command demand suna kamay re ngam goy sin khang tuna subam may thiak ti hai kuki inpi Manipur re pian mang may indaw kante. Congress MP Khani Leader of Opposition Rahul Gandhi intaw US ko tad na ba may changkam ko hai Delas Tejas ko Indian diaspora nun le meeting sukan may ko tay Indian politics ko katuang role hai Indian may chakong khani mansay gan khatta ti gadan law thai may lungning ti law may hai e tuna sakante. Gaza Strip ko Palestine may Israeli tong attack su ko re taiken may kasing jing legday na high school na tamlu na chaku tangte to na Gaza based health authorities re taiken te. Katang ko The People's Chronicle tong headlines ko kum na hilaw na ba may Delhi ko based su may civil organization katum Delhi Manipuri Society Meitei Heritage Society akat ni Ningol United Progressive Initiative Manipur ko drone bomb rina attack sukan may da condemn sukan te. Manipur ko ladlu gay na ri patba may lung ko Congress Party rina CM Biren Singh tihay katu may lung ko lagan kang akat ni Union Government rina security loan ko katukso na sulaw kang tunasakante. Dalanay ganay nung lotuan ko rina tao na suknu akat ni tangzeng intay may kailong ko kuki may goy rina tamay kap na attack sudat kan may tay mansay akat to kabiyo kaneto na samresaye. Kang Pokpi akani Churachampur District ko chaku akani chui kanaibu Assam Rifles Battalion lagan kang suba may taipian mak may akani nunimang may indaw na kukizo may mansay ting inbu na Kang Pokpi chang ko protest ready ta kay kante. Katanggo sports tong champa indaw lodat ni Intercontinental Cup tong final match dola naita tat kay kante. Kauta Syria rina India kani Mauritius ta ngamlo na Tri-Nation Tournament tong title la kante. Ataw tat kay na ba may Sub-Junior Girls National Championship ko Manipur le West Bengal tali ko Manipur rina 5-2 ko ngamlaw na final la kante. India re kolon suna Men's Asian Championship ko hay Japan ta India rina 5-1 ko ngamlaw kate. Men's Asian Championship hay Moki Hockey Training Base suna tat kay babamte. US Open Tennis Tournament ko hay Sinner Swiatek rina America to number 1 Taylor Fritz ta ngamlaw na katong railing may suna US Open Crown katni kanay
su mai dai liang mai title la kan the kamei suna ting nei lam thai cham da dikho chang mai 28 degree to 21 degree celsius nei mik lokon khong pungu na minute akhat khurina ting jing khong pungu na minute 3 na charuk phau gan khau mong nei lum zimang mong jing dat puni asai tong kabisu mai cham thu khaurina ngalo the zalo na ba mai goi ta thanku the Khâu